hai thì đập buồn này này buồn đập ngay này bật bạc buồn đập ngay trên bờ xá dân mẹ đằng đặt nông sông bẩn đằng dần miền tây nó hay gì chọc là con gồm đằng chẳng chỉ để liệt riêng tới toàn miền tây nữa cũng đặt cái nào nó cứ dân riêng bàn đặt nông bờ xá nó để dân này chọt lọt nè toàn tiền thà mà chẳng là vấn đề đằng là trình đây cái nào cứ chọn riêng sắc xa còn ai phong hay sập sai chẳng này righteous such a righteous way of lifeคือชีวิตnày luôn nơi đòi such a đó trầm trớ nè tôi xa vào lấy những cái phần bị such a mà bị thà right đó bên là bị righteous đôi chi righteous king get in righteous king yeah yes that's là all yeah you understand I asked them but they don't understand yeah righteous way of life regard if be ten righteous Dhamma to support Rajathoa nah Dhamma we have this one yeah 10 righteous Dhamma to support Rajathoa righteous ហ្នឹងប្រែថាប្រកបដោយធម៌ដោយ righteous king the king who well behave or good moral conduct or he live in a righteous way of life righteous king righteous leader ចឹងណា righteous dhamma ទស្សពិតទស្សៈទស្សពិធៈណាទស្សពិតរាជធម៌ធម៌សម្រាប់អ្នកដឹកនាំ we have in Buddhism the 10 righteous dhamma that is the 10 training rules for the good leader you can check this in English or in Pali Dasa is a 10 Dasavitha Dhamma yes the righteous Dhamma 10 factors of the righteous Dhamma for the righteous leader as a good leader as a righteous leader they should practice these 10 factors yeah 10 rules you can check on Google you will see learn by yourself okay just give you the some hint nên phứ mà vô còn đi phần mùi sụp phứ mà phải nơi vật mà hàm tây còn đi phần mùi mà nhận nhung trong bàn sụp phứ tại rồi đó nó sẽ tập học mê riêng một bằng riêng á chẳng nhận nhung này để ở sụp phứ ai cho mở trong Facebook mà tới cứ cũng học mê riêng một hồi cái nào dismiss mình đánh tranh nè tại bên tại tập bây dân dạy pi ca mình đánh tranh nơi ạ cái so rồi tiền lẻ nhưng per bị expert đấy tại chuyện nè nông vì nấy vô cái per bị expert đây cặp chặt băng của bạn này expert bên đánh nơi ạ cái so là thua nè có bên đánh từ sang để miền tây cho những pi vót thì per bị expert này nè expert to live out skillful chứ hết ngày bên riêng ấy của sao là skillful unskillful nè tôiยังโชว์สะเพอnhập ăn cắt hay đấyยังโชว์สะเพอta ăn đây chứ nhở ăn đây ăn đây chi noun đây đấy chi noun deceit mình ăn đó deceit nè treachery nè treachery noun đấy cứ ông pơ cái bọt nè yes
Treach. I also check the pronunciation like Treach. But Yeah, can check again to make sure. Yeah. លឺដូចសិញសិញអែ check ពាក្យនេះ for example, the word treacherous, the adjective something treacherous. Okay, let's make sure. Before I thought it was like treach, but the pronunciation sounds to me like You treach. know from EA. Yeah, that's why you have to make sure. Yeah. You explained the other day. You said Yeah. another word. ណាហ្នឹងហើយសិញអែ treach right Treachery. Oh, UK. Yes. Thank you. This one, yeah. បើកសំឡេងឲ្យលឺមានសំឡេងទេ Treachery. dictionary នេះមានតែពួក No, I didn't. ភូមិក៏មានសំឡេងដែរ dictionary ភូមិ Yeah. treachery ចាហ្នឹងពួកកណាស្ដាប់តាម dictionary ដែរគេបញ្ចេញលេខ treachery ព្រោះមុនអាន treach before I also pronounce like treach but when I check the pronunciation on dictionary Maybe UK and US. Maybe. yeah so whatever okay yeah treachery or treachery okay debar ទប់ស្កាត់ណាដល់ពេលទៅជា debar ដល់ពេលទៅជា passive ក៏នេះទៅគេថែមទៀតណាយើងឃើញក្នុងសភៅយ៉ាត់ឆ្ងល់ណាទៀតណាគេថែម ed នេះថែម or មកទៀត double or ណានៅក្នុងសភៅ debar នឹងមកពាក្យនេះ verb ប្រែទប់ស្កាត់ណា upright នេះ upright ទៀងត្រង់ហ្នឹងស្មើពាក្យបាលីយើងហៅសុចរិតណាទៀងត្រង់មិនកັບកេងមិនអីដែលប្រះចាកអំពីធម៌ចឹង righteous ហ្នឹងគឺសុចរិត righteous person មនុស្សសុចរិត righteous king ណាស្ដេចឬក៏ព្រះរាជាដែលប្រកបដោយធម៌អញ្ចឹងទៅ righteous way of life ជីវិតសុចរិតណារស់នៅតាមមានជីវិតប្រកបដោយធម៌ណានិយាយទៅ righteous living this is hypocrite right not cry hypocrite this is refer to a person who pretend to be something what he is not pretend to be something like pretend to be good but actually he is not ដូចថាលាក់ពុតដូចថាធ្វើជាមនុស្សល្អអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែពីក្រោយហ្នឹងអត់ទេពើអាក្រក់ហ្នឹងហើយ No need to add a person or it on. Yeah, this word refer to the person already, but sometimes you may add if you like to get a full explanation. But hypocrite alone can mean a person. Yeah, this one is hypocrisy. Hypocrisy. ការលាក់ពុតទៅជា noun វិញ like an action of Because hippo. Greek root hippo. Yeah. Means small in Greek. Sorry. Hypo. Yeah. Hippo. Yeah. This root from Greek, it means small. Small. For example, hypothermia, when the body is too cold. Oh yeah. Like hypertension. Hypoglycemia, Mhm. the body has not enough sugar. I don't know well about Hypocrisy this is word. not enough truth. Okay. So this is like an act of. If you remember that, then each time you see this root, Mhm. you can know about the Yeah. meaning of the word. Mean small? You mean small? It means like small or like smaller than normal. Okay. It's mean we cannot see it easily. So Mhm. Hypo. Every time Hip. you see that, Hip. hypo, it's Well, what about the word like hypnotize from this But root it's also? not- The same root? No, because hypnotize is hypnos, which means Hypnos. sleep. Sleep. But for example, any word is not the same because this one is hypo. Hypnosis is Okay. hypno. Hippo then. Only this word, right? Hippo. Yes, hypocrisy, Okay. hypoglycemia, in the medical world you will hear this one a lot. Okay. Thank you. Hypocrite also. Okay. I also just learned this word from this book. Yes, it's very interesting word. Yeah. Good technical word. I have to use a lot unfortunately. Sometimes without knowing this word, I may use the word like tricky person. Is it can be the same meaning with like a tricky person? Yeah, but tricky can be, I understand what you would mean, but
tricky is if you say someone is tricky, it might be like more it's nasty not or what necessarily bad. It can be good in English. This is what I mean. And I Like- think hypocrite is bad all the time. Mhm. You know, Mhm. means someone who doesn't speak true. Okay. Then reject and deny, but decide. Okay, reject or deny, acquire to get, receive. Okay, the tool ban acquire. When you deny, is also Mhm. there's a difference in the nuance, What? in the meanings. There's a slight, it's very small difference. But Yeah. it means it's correct to say that there are synonyms. It is correct. Yeah, But just to let them learn another word like that. Exactly, but Mhm. you can explain to them, for example, Mhm. reject, is you don't agree. Deny, it has the meaning that you know it's true, Mhm. but you don't agree. You say you don't. You know, for example, you say to me, someone tell me, you go to the Buddhism class every day, and I say no. I deny it because I know it is true, Yeah. but So this one is stronger in the sense, right? yeah, reject is stronger. It doesn't imply that you know that you're lying. You know, deny implies that if you say, "Oh, he denied it," it means that he said that. Like he say no, but you think just that no. in fact he means yes. In his mind, he think yes, but he don't tell you the truth. Okay យល់គាត់និយាយហ្នឹងហើយពាក្យវាបដិសេធដូចគ្នាប៉ុន្តែក្នុងន័យផ្សេងគ្នាពាក្យ reject ណាកណាអត់ដោយសារមិនចង់ចំណាយពេលវេលាច្រើនលើការបង្រៀនពាក្យខាងក្រៅណាអញ្ចឹងទៅបើកណាអត់បញ្យល់បន្ថែមតែពិតមានពាក្យច្រើនទៀត deny ពាក្យ refuse refuse also can be synonym many other words អញ្ចឹងគាត់ចង់និយាយថា deny នេះវាដូចលក្ខណៈស្រាលណា reject នេះគឺយើងបដិសេធអត់ទទួលយកហ្មងអានេះគាត់ដូចលក្ខណៈថាបដិសេធធម្មតាដូចថាយើងទៅផ្សារអត់ទៅទេអាហ្នឹងយើងឆ្លើយថាអត់ no អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយវាលក្ខណៈអញ្ចឹងប៉ុន្តែហ្នឹងព្រះអង្គរៀនបន្ថែមខ្លួនឯងទៀតទៅនៅក្នុងពួកកណាឲ្យពាក្យចេះហើយព្រះអង្គយកទៅសិក្សាទៅថាហ្នឹងកម្រិតបែបណាដូចអាពាក្យនៅក្នុង modal auxiliary verb ណាពាក្យ may my would could អីចឹងវាមាន possibility របស់វាមានកម្រិតអាណាធ្ងន់ណាស្រាលហ្នឹងចឹងសិក្សាខ្លួនឯងបន្ថែមណាអូខេ acquire ទទួលបាន foster ណា foster នេះប្រែថាចិញ្ចឹមរក្សាឬក៏បង្កើនធ្វើឲ្យវាមានចំនួនបន្ថែមណាហ្នឹងគេហៅចិញ្ចឹមហ្នឹងចិញ្ចឹមបីបាច់ណា foster son អញ្ចឹងកូនចិញ្ចឹមអញ្ចឹងបងអាចយកទៅបន្ថែមពាក្យខ្លួនឯងទៅម្ដាយចិញ្ចឹមអីចឹងណាយើងប្រើពាក្យ foster ហ្នឹងគេណាប៉ុន្តែយើងដាក់វាទៅជា adjective ទៅជាការយើងអាចដាក់ ed អូខេហើយនេះ sub divide នេះវាមកពីពាក្យថា divide អញ្ចឹងណាdivide ហ្នឹងវាបែងចែកមួយហើយដល់ពេលយើងថែម sub មកវាបន្ថែមមួយតង់ទៀតដោយពាក្យថា commentary អញ្ចឹងណា commentary ហ្នឹងដីកាហ្នឹងមែនទេដូចដីកាដល់ពេលគេដាក់ sub commentary ហ្នឹងវាទៅជាអនុដីកាអញ្ចឹងទៅណាគេអាចប្រើពាក្យ slash កដាលឯមកដូចយើង ទៅ sub commentary អញ្ចឹងទៅវាទៅជាអត្ថកថាអញ្ចឹងទៅគឺណាអនុដីកាអញ្ចឹងណា sub commentary sub ហ្នឹងវាបន្ថែមវាលម្អិតបន្ថែមទៀត sub Submarine. summary Submarine, yeah submarine yeah he said submarine like this because it means sub under. under yeah វាមួយតង់ទៀតដូចថាយើង one category យើងបែងចែកមួយផ្នែកអញ្ចឹងណាដូចថានិយាយអំពីកណាយើងនិយាយអំពីអថង្គិកមៈទាំង8ណាមគ្គសច្ចៈយើងបែងចែកទៅជា category ធំវា3សិលសមាធិបញ្ញាដល់ពេលយើងថែមទៀតយើង sub divide វាទៅទៀតណាមួយតង់តូចជាងហ្នឹងលម្អិតជាងហ្នឹងទៅទៀតណាអាហ្នឹងអនុណាទៀបបន្ទាប់អញ្ចឹងណាអូខេ No, we cannot say sub director, right? We cannot say sub. Is it okay? But we usually use the word like vice. Yeah, it depends on the company or ហ្នឹង the ហើយ country. ហ្នឹងហើយពីច្រើនបើយើងអនុយើងប្រើ vice វិញឧទាហរណ៍ថា rector vice rector អនុហ្នឹងហើយយើងប្រើ vice នេះគឺអនុ Deputy director also. Yeah. Sub also okay ឡា Okay vice Some countries they like to use sub more in
depends on the Yeah, depends on the place, maybe. In France, Tradition. In France is a lot, for example, they will say, I know in France many administration is a high rank to be sub-director. For Mhm. example, sub-director of intelligence. Mm-hmm. Okay. Yeah. Okay, expel. This one expel. បណ្ដេញចេញ Okay, តោះយើង move to the book. To expel, to get rid of, right? To live out. To dismiss, to fire. Okay, on page, where were we? 20. Okay, right, livelihood or vocation. We haven't translated yet. Okay. ចឹងយើងប្រែទំព័រទី20ឲ្យចប់ទៀតណា right livelihood or vocation សម្មាអាជីវៈការចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវ The layman should only pursue an occupation that does not cause harm or injustice to other beings. ណា The layman អីគេទៀត The layman ក្រហមណាណាពុទ្ធបរិស័ទជាក្រហមហ្នឹងណាគួរតែចិញ្ចឹមជីវិតឬក៏ប្រកបមុខរបរណាដែលមិនធ្វើទុកបុកម្នេញឬក៏បង្កនៅភាពអយុត្តិធម៌ដល់អ្នកដទៃណា being ហ្នឹងគេប្រែថាសត្វណាសត្វថ្វៈហ្នឹងគឺមានទាំងមនុស្សមានទាំងសត្វព្រោះមនុស្សក៏ជាសត្វដែរមែនទេណាសត្វមនុស្សសពសត្វហ្នឹងគឺទាំងអស់ហើយបើយើងនិយាយពាក្យសពសត្វ all being all sentient being គឺសត្វមានជីវិតទាំងអស់មានទាំងសត្វមនុស្សមានទាំងសត្វដេរឆានមានទាំងសត្វអីឲ្យតែមានជីវិតគឺយើងនៅក្នុងពាក្យ beings ទាំងអស់បើយើងប្រើ human វាបានតែមនុស្សទេដល់គេប្រើពាក្យ being ណាគាត់នឹងសំខាន់គេប្រើពាក្យ being ទាំងអស់ពាក្យមានជីវិតថ្ងៃមុននេះគេទៀត sentient being or living ណា living being នឹងមានជីវិតទេណា living being ដូចគ្នាអញ្ចឹងបើយើងប្រើពាក្យ being នេះវាបានទាំងអស់មិនតែសំដៅតែមនុស្សទេសំបីយើងចង់និយាយសត្វដែលមានជីវិតយើងខ្ជិលនិយាយច្រើនមានឆ្កែមានឆ្មាមានអីចឹងទៅណាមាន animal មានអីចឹងទៅយើងនិយាយរួមហ្មងគឺឲ្យតែសត្វមានជីវិតយើងជូនបុណ្យទាំងអស់ may all beings be well and happy ចឹងទៅជូនបុណ្យទាំងអស់ឲ្យតែសត្វមានជីវិតសត្វមានសញ្ញាណា Okay to practice deceit ណាមានន័យថាម៉េចជា to practice deceit ណោះនេះការរោស៊ីបោកបញ្ឆោតអ្នកដតីដូចជាកឹបកេងភ្នែកជីងបន្លំពុកលួយលួចអីចឹងទៅអត់បងពុនអីចឹងទៅណាសិតតែលួចទេណាហ្នឹងណា treachery អីគេទេនេះអំពើក្បត់ក្បត់ទាំងខ្លួនឯងក្បត់ទាំងអ្នកដតីហ្នឹងយើងរោស៊ីបោកប្រាស់គេណា fortune telling what is fortune telling see even in Buddhism fortune telling is also included in the wrong livelihood because sometimes you do so out of greed you want to get something so there may be sometimes the mind is not pure especially for the Buddhist monks we are not supposed to do the fortune teller or to tell things because it is opposite with the Dharma. The Dharma expounded or tell only the truth, teach only the law of karma. So we cannot do anything in terms of even you know the future, even it is true. What can you do? Because everything depends on your action. Even you know the future like this or like that, but it still determines what you will be by your action from now. So that is why it is not the righteous way to do the fortune teller, especially the Buddhist monk. But here, it also refers to the layman, the laity. ណាសំបីតែកុហកហ្នឹងក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាមុខរបរដែលរស់ស៊ីទុះទាយក៏វាមិនត្រឹមត្រូវតាមធម៌ដែរណាដូចយើងដឹងណា fortune telling ហ្នឹងគឺការទុះទាយ fortune telling អូខេការទុះទាយ prediction ហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ទាយស្មានដែរទៀតណាទាយដែរស្មានទុះទាយ fortune telling
fortune ហ្នឹងប្រែមិនទៀត fortune ណាសំណាង luck luck យ៉ាសំណាងសំណាង many Cambodian name we use this name also សំណាង mean lucky person សំណាង សំណាង in fortune or lucky Work at the hotel name Villa Samnang. សំណាង mean lucky Now I understand. yes សំណាងទាំង fortune ប្រែថាសំណាងឬក៏ប្រេងណាអំពីដំណើរជីវិតអីចឹងទៅណា fortune teller ហ្នឹងគ្រូទាយហើយអញ្ចឹងសំបីតែមុខរបរទូទាយហ្នឹងក៏ពុទ្ធលោកថាមិនមែនជាការចិញ្ចឹមជីវិតដោយប្រកបដោយធម៌ដែរពីព្រោះយើងដឹងហើយនៅក្នុងការទូទាយពេលខ្លះមនុស្សអាចនិយាយកុហកដោយសារតែភាពលោភលន់ចង់បានយ៉ាងនេះមួយចង្ការចង់បានឲ្យគេជឿថាយើងជាគ្រូពូកែណាគឺគេធ្លាប់មករោអញ្ចឹងហើយចង្ការវាថ្ងៃខ្លះវាគង់នឹងលេងអីចិត្តរបស់យើងវាមិនបរិសុទ្ធគ្រប់គ្រាន់ទេណាហើយណាមួយទៀតទោះបីថាយើងទូទាយនឹងវាត្រូវតាមហេតុជាក់ស្ដែងក៏ពិតមែនប៉ុន្តែអ្វីៗទាំងអស់វាស្ថិតនៅលើច្បាប់កម្មផលដដែលมันអាចធ្វើអ្វីបានក្នុងរឿងអនាគតទេបើយើងចង់កែប្រែអនាគតគឺនៅតែលើទង្វើបច្ចុប្បន្នដដែលទោះបីយើងដឹងរឿងអតីតក៏ដោយយើងកែប្រែបានទេអត់បានទេណា The past has already gone we can do nothing ណា The future hasn't come yet អនាគតមិនទាន់មកដល់ it only creates worry ណាវាគ្រាន់តែបន្ថែមឲ្យយើងនឹងមានការព្រួយបារម្ភណាទាំងទៅទោះបីថារឿងគេប្រាប់ខ្សែជីវិតរបស់យើងប្រាប់ត្រូវក៏ដោយមិនត្រូវក៏ដោយវាអត់សំខាន់នៅលើមាត់គេទេសំខាន់ជីវិតរបស់យើងវានៅតែលើទង្វើនិងសកម្មភាពរបស់យើងដដែលឃើញណាអញ្ចឹងហើយបានព្រះអង្គសម្ដែងរឿង fortune telling ហ្នឹងក៏មិនមែនជាសមាជីវៈដែរ For example អូខេឧទាហរណ៍ are regarded as a wrong livelihood ណាការរកស៊ីដែលមុខរបរដែលកັບកេងប្រវាញ់បោកប្រាស់អំពើក្បត់ណាឬក៏ការទស្សទាយឧទាហរណ៍ទាំងអស់នេះក៏ចាត់ទុកនៅក្នុង wrong livelihood គឺជាគេថាមិច្ឆាជីវៈមិច្ឆាជីវៈគឺ wrong livelihood ការចិញ្ចឹមជីវិតខុស The traditional trades ការជួញដូរណាតាមសង្គមណាតាមទំនៀមទម្លាប់នៅក្នុងប្រទេសមួយហ្នឹងណាជួនកាលយើងគិតថាវាជារឿងសាមញ្ញដូចយើងចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ចិញ្ចឹមជ្រូកចិញ្ចឹមគោហើយសម្លាប់គ្នាយកទៅលក់ដូរជាមុខរបរហ្នឹងណាច្បាប់រដ្ឋគេអត់មានហាមតែគេហាមតែសត្វព្រៃទេប៉ុន្តែតាមច្បាប់សាសនាឬក៏ហៅថាច្បាប់កម្មផលនេះកាលណាយើងធ្វើមុខរបរអស់ហ្នឹងវាជាហេតុយ៉ាងម៉េចទេវានាំឲ្យមានការបៀតបៀនដល់ជីវិតសត្វដតីគឺធ្វើទុកបុកម្នេញសម្រាប់ជីវិតគេដូច្នេះវានៅតែមានកម្មពៀទោះបីយើងទទួលស្គាល់ក៏ដោយមិនទទួលស្គាល់ក៏ដោយប៉ុន្តែសច្ចធម៌សេចក្តីពិតគឺអត់មានលំអៀងទេបុគ្គលណាធ្វើរឿងណានឹងទទួលបានផលបែបហ្នឹងទោះបីជាយើងមានលេសថាធ្វើម៉េចបើមុខរបរខ្ញុំចឹងហ្នឹងជារឿងរបស់យើងមានពីណាទៅហាមគ្រាន់តែប្រាប់ឲ្យដឹងថារឿងអស់ហ្នឹងក៏វាមានទោសដែរឲ្យតែការចិញ្ចឹមជីវិតមុខរបរទាំងឡាយណាដែលពាក់ព័ន្ធដល់ការបៀតបៀនអ្នកដទៃបោកប្រាស់ធ្វើឲ្យគេរងទុក្ខណាធ្វើឲ្យមានភាពអយុត្តិធម៌អាហ្នឹងសិតតែការចិញ្ចឹមជីវិតដែលមិនប្រកបដោយធម៌មិនត្រឹមត្រូវទេណាអញ្ចឹង the traditional trade ការជួញដូរតាមលក្ខណៈប្រពៃណី from which the layman is debarred ណាដែលកុហកណាការាវាសឬញាតិញោមជាកុហកហ្នឹងគួរតែទប់ស្កាត់ឬក៏វាចាកណា debarred ទៅនេះណាសេឲ្យហើយណាយើងត្រូវលះបង់ឬក៏គួរជៀសវាងបើអាចជៀសវាងបានជៀសវាងទៅណាយើងសិក្សាឲ្យដឹងសេចក្តីពិតណាទោះបីថាពេលហ្នឹងយើងមិនទាន់លះបានក៏ពេលខ្លះក៏យើងអាចបន្ធូរបន្ថយសេចក្តីត្រេកអរក្នុងការធ្វើបាបក្នុងការធ្វើនៅមុខរបរដែលវាខុសច្បាប់កម្មផលនឹងដែរណាទី1 dealing in arms នេះតាក់ទងនឹងការជួញដូរអាវុធណាdealing in arms ជួញដូរពាក្យ dealing នេះប្រហែលជួញដូរដែរទេណា dealing ហ្នឹងមកពាក្យថា business ដែររកស៊ីឬក៏ជួញដូរ can be mean a business or yeah trafficking or what ជួញដូរ yeah dealing គឺមានជួញដូរដែរណា dealing in arms យើងថ្ងៃមុនយើងកត់ពាក្យហើយទៀតណាក្នុងសភៅបើខ្ញុំណាកត់តាមសភៅមួយទៀតសភៅផ្សេងនេះខ្ញុំដកស្រង់ឥឡូវយើងរៀនតាមនេះទៀតយើងចេះបានរបៀបច្រើនក្នុងសភៅថ្ងៃមុនយើងដាក់ថាម៉េចទៀត
trade in weapons ដូចគ្នាជួញដូរអាវុធអាមនេះគឺអាវុធដែរណាប្រដាប់ណាកងប្រដាប់អាវុធអីហ្នឹងគេប្រើអាមណាជួញដូរអាវុធ living beings អីគេ living beings ទៀតជួញដូរមនុស្ស human trafficking ខ្ញុំណាកត់ឲ្យមុនណាជួញដូរមនុស្សក៏ត្រូវវិចារទី3 flesh អីគេ flesh meat គឺណារស់ស៊ីលក់សាច់សត្វហ្នឹងទេចិញ្ចឹមជីវិតដូចថាចិញ្ចឹមសត្វដើម្បីយកសាច់លក់អាហ្នឹងក៏ជាមុខរបរដែលមានកម្មពៀរដែរគួរវិចារណាខុសធម៌ហើយកុំឆ្ងល់នឹងខុសធម៌ខុសទៅឲ្យតែត្រូវច្បាប់សង្គមធម៌ហ្នឹងវាមិនមែនរបស់ព្រះរបស់អីទេវាតកតងกับជីវិតយើងដដែលធម៌ហ្នឹងនិយាយច្បាប់សកលច្បាប់ធម្មជាតិហ្នឹងគឺកម្មហ្នឹងបើយើងធ្វើអំពើអញ្ចឹងយើងនឹងទទួលផលកម្មហ្នឹងយើងសម្លាប់ជីវិតគេព្រាត់ប្រាសនិរិះបែកបាក់ក្រុមគ្រួសារយើងកម្មផលយើងទទួលបានក៏វាមិនខុសគ្នាដែរណាទី4 intoxicating drinks អីគេទៀតកណាគ្រឿងស្រវឹងអញ្ចឹងអ្នកលក់គ្រឿងស្រវឹងឲ្យគេផឹកទៅគេស្រវឹងគេវែងស្មារតីគេកើតហិង្សាណាស្អីរឿងច្រើនយ៉ាងដូចថ្ងៃមុនមានប៉ុន្មានគុណវិបត្តិគ្រឿងស្រវឹងទៀត6យ៉ាងអញ្ចឹងសម្បីតែអ្នកលក់គ្រឿងស្រវឹងឲ្យគេផឹកឲ្យគេនេះហ្នឹងញៀនញ៉ាមហ្នឹងក៏មានទោសមានបាបកម្មដែរអញ្ចឹងបើសិក្សាឲ្យដឹងទាំងអស់គ្នាហើយជៀសវាងបានគួរជៀសវាងទៅទី5 poison ណាការលក់ដូរអីគេគ្រឿងពុលថ្នាំពុលណាដែលលក់ទៅក៏យកទៅប្រើប្រាស់ទៅធ្វើឲ្យបាត់បង់ជីវិតអ្នកដទៃប៉ះពាល់សុខភាពគេដូចគីមីមកទៀតបន្លែសប្តាហ៍ថ្ងៃ like nowadays the vegetable in our country also the chemical it also should be regarded in the poison chemical vegetable that is a wrong livelihood Anything that is chemical or anything chemical is wrong or I think it is in this category of poison because chemical can cause ill health or can cause advantage to our health so it is included in the poison yeah it makes sense right so those who sells vegetable and put chemical it is also regarded as a wrong livelihood should be avoided but those that are harmful or any at all? what The harmful chemicals? yes harmful yeah it means harmful because we regard the meaning of any livelihood that cause harm but no harm is okay because with good intention okay okay អញ្ចឹងគាត់ចង់និយាយថាថ្នាំពុលណាដែលវាបង្កគ្រោះថ្នាក់ប៉ះពាល់ដល់ជីវិតសុខភាពអ្នកដទៃថ្នាំពុលហ្នឹងគួរលះបង់ប៉ុន្តែគាត់ក៏និយាយថាមានថ្នាំពុលខ្លះដែលវាមិនប៉ះពាល់ដល់ជីវិតថ្នាំពុលណាមិនប៉ះដល់ជីវិតឧទាហរណ៍មកគឺសួរគាត់ Mr. any example of a healthy poison Yes. the poison which does not cause harm can you give Many examples Yeah. of healthy poison. Arsenic. what Arsenic. what is arsenic Arsenic is poison that there's a lot of it in lead. Like the metal lead. can you pronounce can you spell ARSENIC. arsenic I never know this word បងឆែកមើលមានន័យថាម៉េច arsenic is a kind of poison too right Yes, but don't have it. It's not healthy to have, but it can be used in medicine in small quantities. If you take it, it can kill you. But if you use very, very small, it can be useful for doctors. They can, for example, I'm not sure of exactly what they can do with this one, but I know they can do some things. There are many other poisons that if you eat the plant, it's very poisonous. yes But doctors, if they use in very small quantities that they control and they know exactly how much it is, okay they can, for example, use to stop the heart attack or to induce a shock to the system, but for good purpose. That will not kill you, but still, you know what I mean? yes This is why okay I that understand there are healthy ឃើញទេបងឃើញពាក្យហ្នឹងចង់ដឹងពាក្យខ្មែរថាម៉េច arsenic arsenic នេះបងមាន dictionary ឆែក អត់ចេះពាក្យហ្នឹងនេះគាត់ចង់និយាយថាគាត់សួរមិញថាបើប្រពុតលោកហាមថាជួញដូរថ្នាំពុលមុខរបរដែលលក់ថ្នាំពុលថ្នាំពឹសហ្នឹងសិតតែមានទោសណាបាបកម្មប៉ុន្តែគាត់សួរថាចុះបើថ្នាំពុលណាដែលវាមិនប៉ះពាល់សុខភាពឬដល់បៀតបៀនដល់អាយុជីវិតគេទេវាមិនបាបទេឬថាវាត្រូវហើយបើសិនជាវាមិនបៀតបៀនដល់គេវាមានអីបាបត
ប៉ុន្តែឆ្ងល់ថាថ្នាំពុលដែលមិនបៀតបៀនដល់គេហ្នឹងមានអីខ្លះព្រោះកណាក៏អត់រត់នឹកឧទាហរណ៍ឃើញព្រះអង្គរត់នឹកអីឃើញជួយមកថ្នាំពុលណាដែលវាមិនប៉ះពាល់ជីវិត năm pol nó năm pol này chặt sạch là ớt cho thơ bạp chỉ vật kia này nè tham còn chặt sạch là ớt đã bài đã ấy nó ngọt từ cây ngọt ấy nó ấy năm bánh mua nó khởi nhỉ giờ mình hiền bánh mua này nè the poison trong mình tham năm pol nó đã ớt bạc pol đó là dụ chỉ vật nó về rồi nó ớt khởi và quạt xuồng chẳng dân có chơi tam năng tham bà sân cho vi ớt cause harm to others being there no offense, right? No bad karma. So I just couldn't find any example of that. This plant, datura. Yes, You take this datura. plant, it's very poisonous. It Mhm, can kill you. mhm. But there is an element inside it that is called atropine. Atropine. And this one, if you see here, plant that contain atropine. Medication to treat medication to treat certain type of nerve agent and pesticide poisoning. Okay. So you see, it's a poison if Yeah, you use. a poison, but they can Yes. transform it as a medicine. Yes. So I think it become like almost medicine. If it is medicine, it's in the sense of goodness for others. I think it depends maybe on the purpose of. Yeah, it depends on purpose. Even the law of karma, judge very justice, right? Very fairly. Whatever a person do, that determined by their own intention. Intention means karma. Karma. Intention is a karma. But it depends on the intention. Yeah, that is intention. That's why I told you. Even the poison we use, but we don't have a harmful thought Yes. to kill or to make others hurt. Yes, because I think, because as you said, the key point was the poison to understand is that there is no substance that's only poison, and no medicine that is only beneficial, or maybe a very little bit. Yeah, Most I understand, is, yeah. You know, it Yeah. depends on the quantity that Yeah. you use. Yeah. Okay. So that is why there is another case that last day we study about having a knowledge or wisdom is also important, because sometimes you may have a good intention to save others, but if you are foolish, you will become a good-hearted fool. Good-hearted fool. Yeah, good-hearted fool. So be careful. That's why in the Buddha's teaching, everything must come with compassion and wisdom. These two cannot be separated. Compassion Compassion with with wisdom នៅព្រះអង្គកត់ពាក្យហ្នឹងទុកសំខាន់ណាស់ទេណាពុទ្ធសាសនាដូចចំណុចមិញបើយើងអត់បកស្រាយឲ្យពឹស្ដារទេយើងដោះសំណួរគេអត់ចេញទេក្នុងពុទ្ធសាសនាសំខាន់ណាស់ការជួយមនុស្សណាបើអត់មានបញ្ញាទេការជួយរបស់ព្រះអង្គនឹងទៅជារឿងបៀតបៀនគេវិញធ្វើឲ្យគេកើតទុកវិញអញ្ចឹងបានតាក់ទងរឿងថ្នាំពុលនេះយើងគិតថាយើងអត់មានបំណងឲ្យគេវិនិច្ឆ័យប៉ុន្តែយើងយកថ្នាំពុលឲ្យគេផឹកទាំងដែលយើងដឹងងយកដឹងថាហ្នឹងវាជាថ្នាំពុលណាហើយត្បិតថាពុទ្ធសាសនានិយាយអំពីចេតនាជាតួកម្មណាព្រះអង្គវិភាគទៅយើងវាអត់មានចេតនាធ្វើឲ្យគេវិនិច្ឆ័យអត់ចង់ឲ្យគេស្លាប់ប៉ុន្តែយើងយកថ្នាំឲ្យគេផឹកអញ្ចឹងយើងត្រូវពិចារណាចំណុចហ្នឹងវាមិនមែនត្រឹមតែរឿងខ្លាចបនបាបទេដោយការជួយមនុស្សយើងមិនគិតរឿងជួយដែលមានបញ្ញាបានបនច្រើនជួយអត់ដោយមិនមានបញ្ញាសទ្ធាដែលប្រឆាបញ្ញាអត់សូវបានបនច្រើនយើងមិនចង់និយាយរឿងផលដែលយើងរំពឹងទេយើងចង់និយាយថាក្នុងនាមជាមនុស្សល្អម្នាក់ត្រូវតែមានការយល់ដឹងធ្វើអ្វីឲ្យវាចំទិសដៅ So to be a good or well-rounded good person, having good heart is not enough, but also to comprise with wisdom. So in Buddhism, the whole teachings of the Buddha can mean just one word, wisdom. This is the essence of the Buddha's teaching. As we can see in the three mottos of the Buddhist teaching, that is morality, meditation, and wisdom. So wisdom is like the master or the principle of these two. Without having a right wisdom, you cannot achieve a step of morality or any mental practices like meditation. You must have right understanding, right wisdom. Otherwise, you may practice in the wrong way of meditation. Yeah, there are many kinds of meditation. Without right wisdom and right understanding, your practice can be in the wrong way. So to help people also, having a good heart alone is not enough. We must have wisdom
That is why concerning with this poison, even though we can claim that, oh, I have no bad intention to kill or to make other harmful. Yeah, you are right. You're not the offense of or the result of bad karma might be not serious or not serious or not very heavy, but in reality, in present life, when you want to treat somebody, you think this is a good medicine for him, but without having a right wisdom, without having a wisdom, you may kill that person. So you can become a good hearted fool. Okay. Yeah, yeah. យើងព្រះអង្គសំខាន់ណាពាក្យហ្នឹងព្រះអង្គកត់ទុកណា Yeah, be careful with this ណា good hearted fool. Can be dangerous. Yeah, very dangerous, huh? Even you have a good heart for others, but you don't know how to help him. Like when you see somebody is falling in the water, drowning, what we say, lung tak. Someone who is drowning in the water. Yeah, drowning in the water. If you don't know how to help him, even though you have good intention to help him out of the danger, but when you are foolish, so it will be yourself also become dangerous. Even you cannot help others, but also you will bring yourself into danger. It's very difficult. Yeah, very difficult. That is why compassion must go along with wisdom. Alright, this is important in the Buddha's teaching. And compassion is, on the example you give, is hard because if you have a lot of compassion, you will be very sad if you see someone drowning and you cannot help. In this, I think it has a wider meaning than that. Good heart, having a good heart, compassion. Yeah, it's Does like it mean compassion that if you are compassionate and you see someone who drowns, you will care about it and you will be very sad that they drown. So you want to help, but if you don't know how to swim yeah, and you have wisdom, then you have to think, if I go, then I will put more people in danger because now it's two Yeah. people who will be drowning and Okay. maybe 4 or 5 Yes. to save. yes, So it's very hard not to, but it's very hard to tell yourself, to have the strength to tell yourself, no, I do not know how to swim, so do not go and Yeah. try to help yeah. because you want to help with your heart. Okay. Like another example, comparing to a doctor, no? Like a doctor who always have a good intention to help the patients. So if he is not professional or having enough experience in that disease, it can be harmful to the patient. So that is why this is very important, not just having good intention for others, but also having wisdom. Okay. តោះเราយើងទៅមុខទៀត ចិត្តកមកថាជួយយើងចង់ជួយគេវាជាបុណ្យណាណាចង់ចិត្តចង់ជួយគេវាជាបុណ្យហើយតែបើថាយើងល្ងងយើងមិនថែមទាំងយើងជួយគេអត់បានហើយទៅជាបង្កទុក្ខទោសឲ្យគេទៀតអាហ្នឹងសំខាន់ណាក្នុងពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងបានគាត់ចាប់អារម្មណ៍ចំណុចហ្នឹងពីព្រោះគាត់អត់ដែលសិក្សាអញ្ចឹងដល់ពេលខ្ញុំណានិយាយមិញទៅគាត់ភ្ញាក់ពីមុនគាត់គិតថាពុទ្ធសាសនាអ្វីក៏ដោយគឺស្ថិតនៅលើកម្មចេតនាគឺជាកម្មបើយើងមានចេតនាល្អគឺល្អហើយបើយើងមានចេតនាអាក្រក់គឺអាក្រក់មិនមែនមានន័យអញ្ចឹងទាំងអស់ទេមានន័យអញ្ចឹងវាត្រូវហើយប៉ុន្តែដូចថាយើងចង់ឲ្យគេល្អយើងចង់ឲ្យគេជាឃើញគេឈឺដល់យកថ្នាំទៅឲ្យគេលេបទាំងអត់ដឹងថាថ្នាំហ្នឹងព្យាបាលអីផងអាគេនោះចុកពោះបកាច់ដូចស្រាប់យកថ្នាំឈឺក្បាលឬថ្នាំរាកទៅឲ្យអញ្ចឹងទៅដល់លេបហើយនោះបកាច់ប្រតិកម្មថ្នាំងាប់បាត់អញ្ចឹងសួរថាយើងបង្កើតនៅអកុសលឬក៏បាបកម្មអីធ្ងន់ណាបើចេតនាយើងក្នុងការសម្លាប់វាអត់មានទេវាមិនបាបអីធ្ងន់ប៉ុន្តែនេះបច្ចុប្បន្នជាក់ស្ដែងយ៉ាងម៉េចគេងាប់ដោយសារយើងវាយ៉ាងម៉េចហ្នឹងទៅគឺយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សល្ងងអញ្ចឹងហើយក្នុងពុទ្ធសាសនាប្រយ័ត្នណាចិត្តល្អវាល្អហើយវាជាបុណ្យហើយប៉ុន្តែដល់យើងល្ងងជួយគេមិនបានហើយធ្វើគេវិនិច្ឆ័យដោយសារយើងទៀតអញ្ចឹងសំខាន់ដែលយើងត្រូវនឹងជាធម៌បច្ចុប្បន្នដែលយើងត្រូវអនុវត្តត្រូវយកមកសិក្សាឲ្យច្បាស់ទៀតណាអូខេthe professions of a soldier នេះមុខរបរដែរ profession ទៀតចុះណា profession ហ្នឹងក៏មុខរបរដែរ occupation ណា profession The profession of soldier
một soldier một robot chia thể hiện á soldier thể hiện đấy nè này sắm bay để thơ thể hiện đây đại cănกับเพลิงโจสมรภูมินั่งบรรยายตามฉบับศาสนาฉบับกำพลก็มีเปียบเรียได้นะในยังศักดิ์สายดังกาเปิดเรื่องคลามายังใหญ่โยแต่อบรมเกตvì miền đặc cả bỏ mà vinh dẫn á vìจะเจย์គ្នាវាមិនចេះចាប់ឲ្យទស្សនវិជ្ជាណាវាជាគំនិតការយល់ឃើញប៉ុន្តែនេះយើងចង់សិក្សាឲ្យដឹងអំពីសច្ចធម៌ហើយពាក្យទាំងអស់នេះមិនមែនយើងចេះតែខ្លួនឯងគឺយើងសិក្សាតាមទ្រឹស្ដីរបស់បុគ្គលដែលបានត្រាស់ដឹងណាពីព្រោះលោក មានបញ្ញាចាក់ធ្លុះគ្មានទីបំផុតចឹងហើយលោកយល់អំពីការប្រព្រឹត្តទៅនៃកម្មនិងផលប៉ុន្តែបទុជនយើងហួសវិស័យដែលយើងត្រូវគិតណាកម្មហ្នឹងអចិន្តិយងហើយជាការដែលយើងមិនអាចគិតយល់ទេតលតែវិស័យរបស់ព្រះអរហន្តដែលលោកមានញាណទៀតដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលលោកមានញាណលោកអាចយល់ចាក់ធ្លុះនៅក្នុងរឿងកម្មផលហ្នឹងវាឲ្យផលយ៉ាងម៉េចឲ្យផលនៅពេលណានៅទីណាឲ្យដោយរបៀបណាចឹងហើយបានយើង សិក្សាត្រង់នេះថាសំបីតែមុខរបរធ្វើជាទាហានជាអ្នកខ្មាន់កំភ្លើងហ្នឹងក៏សិតតែមានបាបកម្មទេណាជាមុខរបរដែលយើងអាចជិះវៀងបានជិះវៀងទៅសិក្សាឲ្យដឹងអញ្ចឹងណាវាមានកម្មពីពីព្រោះវាលែងអីនឹងមានការបៀតបៀនគ្នាដោយប្រើកំភ្លើងទោះបីថាបុគ្គលហ្នឹងជាសត្រូវយើងចាត់ទុកថាជាសត្រូវណាអញ្ចឹងយើងបាញ់គេយើងការពារយើងអ្វីមួយអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែជាក់ស្ដែង ទង្វើនៃការសម្លាប់កាលណាយើងអាចសម្លាប់នរណាមួយបានដែលឲ្យទៅសំបីតែសម្លាប់មូសមួយបានណាត្រូវមានអីគេត្រូវមានតោសៈចិត្តកើតឡើងបើសិនជាអត់មានតោសៈអត់មានការស្អប់ទេអត់អាចសម្លាប់បានទេដោយរបស់ដែលយើងស្រឡាញ់អញ្ចឹងបើយើងស្រឡាញ់យើងថែហើយយើងអត់ចង់ឲ្យសំបីតែអ្នកដទៃមកបៀតបៀនអញ្ចឹងដូចតោសៈមួយកើតវាអាចបង្កទៅជាការបៀតបៀនគ្នាវាយដំច្រំធាក់រហូតដល់សម្លាប់ណាឧទាហរណ៍ដូចមូសអញ្ចឹងយើងគិតថាលេសរបស់យើងមកពីវាមកខំយើងបើយើងមិនទះវាមិនទៅវាមិននេះទាំងត្រូវតែវាយវាអាហ្នឹងជាលេសតាជាហេតុផលដែលយើងគិតថាត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងច្បាប់កម្មផលអត់មានលេសទេកាលណាយើងខៀលយើងសម្លាប់យើងត្រូវតែបាបពីព្រោះបាបហ្នឹងមិនមែនកើតឡើងដោយសារមូសហ្នឹងទេដោយសារតោសៈចិត្តដែលយើងខន្តីយើងអត់ធ្មត់យើងវាចាអត់បានតាមទម្លាប់របស់យើងឲ្យតែអាណាប៉ះអញត្រូវតែការពារអញត្រូវតែតបទៅវិញគឺផ្នែកគំនិតអសង្ខារចាស់របស់យើងច្រើនតែគិតថាអញ្ចឹងពីណាប៉ះពាល់មិនបានមិនដល់ថ្នាក់វាយក៏ដោយក៏សំបីតែការប្រើពាក្យសម្ដីប៉ះពាល់ក៏យើងខឹងបាត់ហើយហើយនៅពេលដែលយើងខឹងគេហ្នឹងសួរថាបាបគេបាបយើងគេជេរយើងបាបរបស់គេពីព្រោះគេជេរប្រកបដោយទោសៈចិត្តអញ្ចឹងអ្នកជេរហ្នឹងបាបគេហើយប៉ុន្តែយើងទៅខឹងនឹងអាការជេររបស់គេទៀតយើងក៏យកបាបមកដាក់ខ្លួនយើងដែរពីព្រោះព្រះសម្ដែងហើយប្រភពដែលនាំឲ្យកើតបុណ្យបាបអីគេនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងបើបាបកើតឡើងដោយលោភៈទោសៈមោហៈពេលដែលយើងខឹងនឹងគេជេរសួរថាទោសៈហ្នឹងកើតនៅក្នុងចិត្តនោះណាគឺចិត្តយើងយល់ទេអញ្ចឹងប្រយ័ត្នទេណា You understand? No. Okay. Yes, we are explaining about this soldier, profession of soldier. We may say this is without defending our territory or guarding our belongings. It makes sense that we say we must protect our belongings. It is okay, it is right to say so. But when you harm others or when you kill others with intention, because your intention to kill or to cause harm to someone, it is supported by what? Hate, by dosa, anger, by hate or by aversion or by hatred. So with this kind of mind, it will lead to harmful action to others. So this is in the sense of the law of karma or the law of nature. It is undeniable. Whatever one does will be get that. No any other reason, no any excuse. It is reality that we have to study and we have to accept the fact that this is reality. No any excuse. When we defend ourselves or not, but killing is a killing. It is very distinguishing between right and wrong. Bad and good is not, we cannot mix each other. Right is right, wrong is wrong. When we kill, we commit a sin, we commit a bad karma. When we have, we commit a good action. It doesn't mean that we do a lot of bad deed and then when we do good, the good deed will vanish away all the evil. It doesn't mean so. Evil that we done, we will have to
receive that result in one day or in this present life or life after. So is there any situation in which you might do the actions that will bring bad karma, even though you know it will bring bad karma? For example, if someone tries to kill me, Mm-hmm. I will defend myself. I know and I understand that you say it will create bad karma, Mm-hmm. but I would lie if I said, oh, I will just let someone try to kill me, I will let him do it. I would lie, it's not true. Mm-hmm. I will try to defend myself. Hopefully I will not kill him, but I will maybe burn from Yeah. anything, you know, but I Even don't you, want to be violent. even you can lie other, but you cannot lie ourselves. So everything it depends on our intention, right? Our intention in whatever situation, intention must be considered first and foremost in order to think that our action whether leading to a bad karma or good karma. But if I understand correctly, I just want to check that I understand correctly that, for example, if you commit an act of violence, but in self-defense, then does it create bad karma or not? If I understand correctly, yes, it creates bad karma anyway because Bad karma anyway, but the heaviness or lightness of the result we get depends on strong intention or not. For example, we cannot judge, okay, any defender, those committed killing can be resulted in life result. We cannot mean all of them. We cannot say this is 100% pure or 100% right. It depends on a person's intention. So who knows the other intention, the other's mind? Only that person clearly know the best than the others, right? So that's why we just learn in order to take into our own consideration in whatever situation that we perform action. If we want to know whether this action will lead to a good result or not, we have to check out with our own intention. You know rather than others. Don't ask, okay, I do this, whether I get a lot of good karma or not, or less bad karma, or do this is better or better. No, don't ask others. Think about your intention. Sometimes even with a small amount of materials, but when your good intention is perfect, you get best result. Because everything is mind-made, right? Yeah, the world is mind-made. Yes. Everything is mind-made. With good intention and plus with wisdom, you will get the best result. That's why good intention, which means wholesome action or with good intention. Okay, again. ដែលហៅថាចេតនាល្អទេណាបុណ្យកុសលដែលចម្រើននោះវាមានច្រើនយ៉ាងប៉ុន្តែយើងនិយាយដោយខ្លីចេតនាដែលប្រកបដោយកុសលចេតនាល្អជាមួយនឹងបញ្ញាចង់និយាយថាសទ្ធាប្រកបដោយបញ្ញាគឺបានបុណ្យច្រើនអញ្ចឹងទេណា good intention with wisdom. So this will bring to the best result in whatever your charity or your helping service to others. Start with good intention in order to give service to others and also with wisdom. ណាយើងវាមានបំណងល្អមានចេតនាល្អហើយធ្វើប្រកបដោយបញ្ញាទៀតគឺបានបុណ្យច្រើនណា Professor of Soldier ណាមានឧទាហរណ៍ គឺណាមុន រឿងប្រវត្តិសាស្ត្រចិត្ត និយាយតិចណានិយាយដាក់នេះអូខេ share the experience មានន័យថាកណាធ្លាប់មើលរឿងស៊ុនអ៊ូប្រវត្តិសាស្ត្រចិនគឺគាត់ហ្នឹងគឺជាអ្នកខ្លាំងមួយនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រគឺគាត់ដំបងមានន័យថាគាត់វាយហើយឈ្នះកន្លែងណាមួយគឺត្រូវតែលួចត្រូវតែឆក់ត្រូវតែប្លន់ដើម្បីឲ្យកងទ័ពរបស់គាត់ហ្នឹងសោយសុខហើយដើម្បីវាយបន្តទៀតហើយហ្នឹងគឺទស្សនៈរបស់គាត់ដំបងប៉ុន្តែដល់ពេលគាត់យកឃើញថាទស្សនៈទាំងអស់នេះគឺជាទស្សនៈខុសឆ្គងមានន័យថាគាត់ធ្វើអញ្ចឹងទៅគឺគាត់យល់ឃើញថាខុសអញ្ចឹងគឺគាត់ដូរទស្សនៈគាត់វិញគឺដោយការវាយមានន័យថាគឺច្បាំងមានន័យថាឈ្នះដោយមិនបាច់វាយអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ប្រើវិធីសាស្ត្របែបផ្សេងអាចថាគេថាបែបចរចាឬមួយក៏ធ្វើយ៉ាងណាមិនស្រួលដើម្បីកុំឲ្យមានការចាប់ចាក់សម្លាប់គ្នាអញ្ចឹងគឺឃើញថាទស្សនៈគាត់គឺអាចចូលនៅក្នុង profession នេះដែរគឺ of soldier មានន័យថា
ធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យមានការកាប់សម្លាប់កុំឲ្យមានអីដើម្បីគេហៅថាចូលចាគ្នាអីក៏ដោយសន្តិភាពអីចឹងដែរហ្នឹងគឺ យើងពីដែលគេសម្ដៅហ្នឹងគឺចង់សម្ដៅថាកាលណាយើងធ្វើទាហានអីយើងសម្ដៅទៅអ្នកដែលប្រើភ្លើងប្រើអីចឹងណាបើយើងប្រើបៀតបៀនគេវាមានទោសអីគេលើចេតនាដដែលប៉ុន្តែបើយើងកាន់កភ្លើងហើយត្រូវបាញ់ត្រូវសម្លុតត្រូវគម្រាមគេដោយសារអាវុធដែលយើងកាន់ហ្នឹងណាជាអាជីពដែលយើងគិតថាអាជីពរបស់យើងកាន់កភ្លើងខ្មាំងកភ្លើងហើយវាត្រូវតែកាន់កភ្លើងដើម្បីការពារដើម្បីបាញ់បីក្នុងលក្ខខណ្ឌណាមួយក៏ដោយដែលយើងនិយាយមិនគាត់ហៅហែមកមិញអញ្ចឹងណាយើងគិតថាដើម្បីការពារខ្លួនអញ្ចឹងតើវាគួរតែទទួលបាបអត់ថារឿងបនបាបជាច្បាប់ធម្មជាតិនេះយើងអត់អាចយកលេសណាមួយមកលើកហេតុផលដើម្បីការពារខ្លួនយើងទេបើថាសម្លាប់គឺត្រូវតែបាបចឹងទោះបីក្នុងហេតុផលណាក៏ដោយប៉ុន្តែបើចេតនារបស់យើងក្នុងការការពារខ្លួនកែងលោថាវាមិនធ្ងន់នៅក្នុងការបៀតបៀនគេហើយវាស្រាលទៅតាមកម្រិតតែថាបាបគឺនៅតែបាបពីព្រោះដែលយើងអាចលើកដៃធ្វើអញ្ចឹងបានគឺវាមានទោសៈចិត្តជាឧបត្ថម្ភមោហៈទោសៈមិនអញ្ចឹងណាគេសួរច្រើនរឿងពុទ្ធសាសនាដែលថានិយាយពីកម្មផលហ្នឹងគេសួររឿងកាលពីជំនាន់ពលពតអីចឹងណាតែហ្នឹងវាមកពីស្អីហ្នឹងហើយសួរច្រើនអញ្ចឹងរឿងវាស្រៀងគ្នាដែរថាអ្វីក៏ដោយវាចេតនាជាតួកម្មបើមានចេតនាល្អកម្មហ្នឹងគឺកម្មល្អដែលយើងសាងតែបើមានចេតនាអាក្រក់ចេតនាហ្នឹងវានាំទៅជាកម្មដែលអាក្រក់ផលដែលយើងទទួលបានណាប៉ុន្តែបន្ថែមពីលើហ្នឹងត្រូវមានបញ្ញាទៀតអញ្ចឹងយើងធ្វើជាទាហានក៏ដោយតែយើងត្រូវប្រើបញ្ញាក្នុងកលៈទេសៈណាដែលយើងមិនគួរប្រើកភ្លើងហ្នឹងវាបានវារួចខ្លួនពីបាបកម្មត្រង់ហ្នឹងបើថាស្អីប្រើភ្លើងទោះបីក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលយើងការពារខ្លួនការពារអីមែនប៉ុន្តែការសម្លាប់វានៅតែជាបាបអញ្ចឹងប៉ុន្តែនឹងបាបវាញែកដាច់ពីគ្នាអញ្ចឹងណាអត់អាចយកមកច្រឡំគ្នាបានទេ so bad is bad good is good cannot we have to differentiate when you perform bad so you have to receive that bad action this is the law of nature nobody can avoid nobody can put a force to refrain or to run away from it this is reality even the Buddha the intention is very important okay the intention you said the intention is very important so it goes both ways right if you commit a good act but for example imagine that I give money to a poor person but I don't do it because of compassion I do it because I want everyone to look at me and want to go to heaven like that yeah or you want to go to heaven or I want everyone even here to look at me and think oh this is a generous man yeah. This is with attachment yeah but remember an example like when you grow a crop of plant onto the land or the soil yes no matter in whatever reason you grow that will give the result because you already plant the seed into the soil so when there is enough conditioning factors it will produce a fruit so like the good action that you do no matter in what intention like not out of compassion but you do it out of greed out of fame you want to get dignity get fame praised by others so good result you still get but less or more depends on purpose that is why if you do it out of compassion and together with wisdom that will be the best fruit you will get right but yes good you still get in whatever if you do good you still get good it depends on your intention so it's about less and more it's about less and more it's about less and more situation. Yeah less yeah and more. I see the reasoning thank you yeah okay very interesting so we continue okay mong mà này already 8 o'clock we haven't start the right effort tomorrow okay okay តាមពិតចំណងជើងដាក់ right effort ទៅរៀនសមាវាយមៈអញ្ចឹងទុកស្អែកចាំកណា edit វិញអញ្ចឹងយើងប្រែនេះចាប់ទេណាកណាចាប់ប្រែនេះចាប់អូខេយើងដល់ម៉ោងហ្មងណា okay let's finish our book ណាបងអង្គប្រែចាប់មិញវាតាក់ទងនឹងរឿងបនបាបហ្នឹងល្អសំណួរហ្នឹងគេជនជាតិគាត់ឆ្ងល់គាត់ចង់ចេះដឹងអីគាត់សប្បាយចិត្តគាត់យល់បានច្រើនថ្ងៃហ្នឹងណាអញ្ចឹងបងអង្គរៀនស្ដាប់រៀនអីហើយព្យាយាមគិតពិចារណាទៅណាកណាដល់ណាមិញokay professions of soldier fisherman hunter etc are also included អញ្ចឹងមិច្ឆាជីវៈការចិញ្ចឹមជីវិតដែលខុសហ្នឹងសំបីតែមុខរបរជាទាហានណាហើយ fisherman អីគេទៀតអ្នកនេសាទអ្នកដែលរោត្រីហ្នឹងពីព្រោះសិតតែវាប៉ះពាល់ដល់ជីវិតមែនទេទៀតអ
ឲ្យតែប៉ះពាល់ដល់ជីវិតវាដូចថាយើងគួរជៀសវាងបានជៀសវាងទៅ hunter អីគេ hunter ព្រានព្រៃអ្នកប្រមាញ់សត្វយកលក់ហ្នឹងក៏ជាមុខរបរដែលមិនសមប្រកបដោយធម៌ដែរណាដែលបោកបញ្ចូលដែរ also included ហ្នឹង he should be free from greed okay in financial dealing ណាបុគ្គលគួរតែណាឲ្យរួចចាកស្រឡះ free ហ្នឹងណា free from ហ្នឹងគួរតែកិច្ចឲ្យផុតអំពីអីគេការលោភលន់នៅក្នុងណាការជួញដូររកស៊ី greed ហ្នឹងចេះហើយណាលោភៈភាពលោភលន់ in financial dealing ការជួញដូររកស៊ីណា finance គឺអីគេហិរញ្ញវត្ថុណាការរលុយ ត្រូវតែណាជៀសវាងឬក៏អប់រំចិត្តយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យមានការលោភលន់ជាប់ជំពាក់កណ្ណាលោភលន់វាទៅជាការចិញ្ចឹមជីវិតខុសហើយព្រោះភាពលោភលន់នាំឲ្យមនុស្សប្រព្រឹត្តនៅកំហុសផ្សេងចេះកັບកេងគេចង់បានពេកណា he should be honest and upright ឃើញទេបុគ្គលនឹងគួរតែគេស្មោះត្រង់ហើយទៀងត្រង់ទៀត upright ទៀងត្រង់ណាស្មោះត្រង់ផ្សេងទៀងត្រង់ផ្សេងមែនទេសុចរិតនេះពាក្យសុចរិតហ្នឹងមានន័យល្អជាងទៀងត្រង់ទៀតណាទៀងត្រង់ស្លូតត្រង់ណា right ហ្នឹងគឺសុចរិតរស់នៅប្រកបដោយធម៌ណា he should have nothing to do with prostitution of any kind ណាគាត់គួរតែមិនមានអ្វីដែលតាក់ទងនឹងគេទៀតអំពើបេសយាចារគ្រប់ទម្រង់គឺការជួញដូរខុស prostitute ហ្នឹងគឺអីគេ prostitution គឺបេសយាចារជួញដូរលក់ដូចថាជួញដូរផ្លូវភេទជួញដូរមនុស្សអីចឹងណាហ្នឹង prostitution ហ្នឹងណា prostitution of any kind គឺការអំពើបេសយាចារគ្រប់ទម្រង់ទាំងអស់គឺត្រូវតែវាចាក he should have a sense of service and duty in life what do you mean a sense of service Mean to a sense of service like to you have the sense to do things for other people like to render service for others to render service for others is a word that's very much used in America I learned that word to render service for others so often it is used in they will say in service of the country but to live a life of service as it says here should have a sense of service to have a sense of service really means to have a sense to be generous to go help your fellow okay អានោះដូចថា to render service like to render service for one's parent សង្គ្រោះចេះសង្គ្រោះមេដាបៃតាធម៌ surrender service ហ្នឹងគឺសង្គ្រោះមានន័យថាយើងស្ម័គ្រចិត្តបម្រើឬក៏ថាចេះមានគំនិតមួយទំនុកបំរុងមេដាបៃតាទេណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះhe should have a sense of service មានន័យថាមនុស្សយើងរស់នៅតាមសមាជីវពុទ្ធប្រកបក្រៅពីជួយខ្លួនឯងមានសេដ្ឋកិច្ចល្អមុខរបររស់នៅបានសមស្របហើយគួរណាស់តែមានគំនិតជួយសង្គមជួយអ្នកដទៃ like a kind of contribution right like word like a kind of contribution that when you can have yourself you have a sense of service for others you also want to have others to be happy to live in happiness want to contribute to society like contribute to help others អញ្ចឹងនេះព្រះអង្គកន្លែងហ្នឹង have a sense of service ហ្នឹងគឺថាយើងត្រូវមានគំនិតចេះជួយអ្នកដទៃដូចថាចែករំលែកណាមានគំនិតចែករំលែក service ហ្នឹងគឺសេវាកម្មណាសិនហ្នឹងគឺវិចារណញ្ញាណឬក៏ថាយើងមានគំនិតមួយចង់ជួយអ្នកដទៃធ្វើការងារសង្គមហ្នឹងគឺសិតតែ sense of service ហើយទេណាគឺយើងផ្ដល់សេវាកម្មដល់សង្គមពីព្រោះយើងក៏ទទួលបានសេវាកម្មអំពីប្រទេសជាតិដែរអញ្ចឹងក្រៅពីយើងរៀនសូត្រមានមុខរបរហើយយើងក៏ត្រូវតែមានសេវាកម្មជួយដល់ប្រទេសយើងផងដែរ and duty in life ណាកាតព្វកិច្ចតួនាទីសំខាន់ណាស់បើយើងជាព្រះសង្ឃយើងដឹងតួនាទីរបស់យើងត្រូវធ្វើអីក្រៅពីគន្ធធរៈនិងវិបស្សនាធរៈសិក្សារៀនសូត្របដិបត្តិខ្លួនឯងហើយគឺត្រូវជួយតម្រង់ទិសបង្ហាញផ្លូវត្រូវដល់ពុទ្ធបរិស័ទតួនាទីរបស់យើងមិនមែនត្រឹមតែថារស់ស្រួលតែឯងហើយចេះហើយសង្ងំសុខទេគឺយើងក៏មានគំនិតឈឺឆ្អាលជួយសង្គមជាតិជួយសាសនារបស់យើងជួយផ្ដល់ចំណេះដឹងដល់អ្នកជំនាន់ក្រោយហ្នឹងដែលយើងឈ្មោះថា sense of service យល់ទេណាណាអីគេទៀតវិរតសិលហើយហ្នឹងសិលមួយគឺវាចាក់សិលមួយទៀតគឺកាន់យកចារិតសិលហើយនិងវិរិតសិលទេណា
នឹងស្រួលដែរយើងប្រែតាមពាក្យខ្មែរទៅចារតសិលសិលដែលត្រូវអនុវត្តហ្នឹងគឺ precept to be observed ណា He asked two kinds of moral precepts. Last day we learned the 5 precepts. That kind of precept we call the varita or virate. Na? Varita precept means the precept to be avoided, the training rule to be avoided. But now he asked another word, the precept to be observed. He just want to know the word. ណាចារិតៈហ្នឹងផ្សេងចេះយ៉ាងចារិតសិលទេណាចារិតសិលអញ្ចឹងដឹងមានយ៉ាងតអត់ទេចារិតៈណាអត់មានទេចារិតសិលហ្នឹងគឺយើងសិលយើងពាក្យសិលយើងចេះណាគាត់ព្រះអង្គដាក់ថា to be observe មក observe ថ្ងៃមុនហ្នឹងមិនសមាទានមិនកាន់យកទៀតពាក្យចេះទេណាសិលប្រភេទហ្នឹងគឺ to be observe ដល់សិលយើងមួយទៀតគឺវិរតៈណាគឺ to be អីគេ to be refrain ពាក្យចេះឲ្យទៀតស្រួលទេណា to be refrain to be abandon អញ្ចឹងណាព្រះអង្គថែមពាក្យសិលពីមុខខ្លួនឯងមកចារិតៈ to in Pali okay like this is the to be observed is charita you can check on Google charita sila varita to be refrain varita sila okay you just check Pali you will find the term on Google varita this is the two types of moral precept one to be refrained one to be observed to be undertakenប្រព្រឹត្តសម្រាប់ការប្រព្រឹត្តអាហ្នឹងដែលគួរកាន់យកហ្នឹងអាធម៌ហ្នឹងឯងធម៌ដែលល្អសិលធម៌ចេះគោរពហ្នឹងគឺធម៌ហ្នឹងដែលសិលហ្នឹងសំដៅលើសិលដែលត្រូវប្រព្រឹត្តតែសិលនេះគឺត្រូវលះបង់ដូចសិល5អញ្ចឹងណាលះការសម្លាប់ហ្នឹងគេហៅប្រភេទលះណាសិក្ខាបទមួយគឺលះមួយទៀតគឺចម្រើនដូចនៅក្នុងអរិយសច្ចៈ4ទុក្ខសមុទយៈណាសមុទយៈសច្ចៈហ្នឹងប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខ to be abandoned to be okay eradicated ដល់ពេលមគ្គសច្ចៈ the eightfold noble path the noble eight factor to be developed អញ្ចឹងណា okay that's all time's up now we finish ណាយើងចាប់ okay tomorrow at right effort okay ចុច